Ibutos tayo kabaranggayan inton Mayo 14, Timbarako para sa tunay na pagbabago. Wen kabaranggayan, napudno a serbisyo kinaparta ka panagduras ti barangay tayo. Ket para kapitan, Christian Barako Laurado, Lorenzo Enzo Antalan, Mario Bales Ballesteros, Winston Estong Carig, Danilo D.I. Inocencio, Rosalie Sally Racca, Joel Sakang Valdez, ken Danny Dio Uson. Ket paramet ti SK Chairman, Shevin Dale Cheng Yarzia, ken dagiti kagagawad na Judy Manangan, Anli Manangan, Ray Ruiz, Pultit Serdenya, Junjun Sabado, ken Popo Ganigan. Akay kay satay amin para ken kuana, agraman amin abunggoy na. Bunggoy na Ti Timbarako ti intay itandudo, tapno rumang ay barangay tayo. Kapyakental na tinda ipangruna, salon at ti amin amaken inna, edukasyon pa'y ken agrikultura. Wen apo ti Timbarako nga ti itandudo, para kapitan Christian Laurado, isut na pudno amang taripato. Timbarako pangnamnamaan na pudno a serbisyo, nadalos ken nalintig a gobyerno. Timbarako ti masapul ti barangay tayo. Timbarako idadaulwan ni Christian Barako Laurado, para kapitan si dadaan kada tayo, isut mang solbar kadagit ti parikotyo. Ketika kagawad na di tayo mitlip-lipatan, isuda Lorenzo Antalan, Winston Carig Rosalie Racca, Mario Ballesteros, Joel Valdez, ken Danny Uson, ken ni Danilo Inocencio, grupo ang talaga makapudno. Siya sinukat pa'y ti umartak, grupo ang nakalatlatak, natnon ti arapa, apayat da amaragpat. Amin to at tao indan tumataripato, amin to agkay kay sa parati barangay tayo. Kasta ti Timbarako na laing makitao, pudno a serbisyo ti ipaay da kada tayo. Di ulip-lipatan dagiti Timbarako, Timbarako para iti masakbayan tayo. Ubing wino barito, bakit lakay madungo, amin mataripato, amin maasikaso, amin nga kasapulan, amin da tumapatgan. Kasta ti Timbarako para ti masakbayan. Ubing wino barito, bakit lakay madungo, amin mataripato, amin maasikaso, amin nga kasapulan, amin da tumapatgan. Kasta ti Timbarako para ti masakbayan. Timbarako pangnamnamaan na pudno a serbisyo, nadalos ken nalintig a gobyerno. Timbarako ti masapul ti barangay tayo. Ketika kagawad na di tayo mitlip-lipatan, isuda Lorenzo Antalan, Winston Carig Rosalie Racca, Mario Ballesteros, Joel Valdez, ken Danny Uson, ken ni Danilo Inocencio, grupo ang talaga makapudno. Ketika kagawad na di tayo mitlip-lipatan, awat kumatiin tayo lablabsan, tanaubon na amang iwanwan. Timbarako pangnamnamaan na pudno a serbisyo, nadalos ken nalintig a gobyerno. Timbarako ti masapul ti barangay tayo. Ubring wino barito, bakit lakay madungo, amin mataripato, amin maasikaso, amin nga kasapulan, amin da tumapatgan. Kasta ti Timbarako para ti masakbayan. Ubring wino barito, bakit lakay madungo, amin mataripato, amin maasikaso, amin nga kasapulan, amin da tumapatgan. Kasta ti Timbarako para ti masakbayan. Timbarako